Hrun Íslands og kreppa heimsins er að miklu leiti frjálshyggjuna að kenna, segir Stefán Snævarr, heimspeki prófessor. Í dag kom út bók hans Kredda í kreppu, þar sem hann vill vara lesendur við frjálshyggjunni og kallar hana sjöundu plágu Íslands og heimsins alls. Stefán og Hannes Hólmsteinn Gissurarson takast á þetta í þættinum. En fyrsta þætti frjálshyggjunnar í hruninu. Stefán Snævarr, prófessor í heimspeki við háskólinn í Lillehammer og Hannes Hólmsteinn Gissurarson, stjórnmála fræði prófessor, ræddu við Brynju fyrr í dag. Velkomnir Stefán og Hannes. Þessi bók hérna mikla, Kredda í kreppu, þar segir þú að hún sé skrifuð með hjartablóði. Hún hefði orðið til að því þú hefur ekki getað sofið vegna hrunsins og hefur skrifað frá þér áhyggjurnar. En ein af niðurstöðunum sem þú kemst að er svo að frjálshyggjan sé sjöunda plága Íslands og heimsins alls. Þetta eru nokkuð stór orð. Hvað áttu við með þessu? Já, já, þetta er náttúrulega að segja ég svona til þess að hræra upp í mönnum. Því að þú nú lesið þessa bók og þú veist það að ég fordæmi frjálshyggjuna hreint ekki einhliða langt frá því. Ég bendi á eins að jákvæða hliða við hana. En skoðum segja, á Íslandi hefur kannski verið óþarlega mikið frjálshyggjutrú. Og það stafar kannski ekki bara af því að Hannes og félagar hafa verið duglegir að koma skoðanir sínar á framfæri, heldur vegna aumingjaskapar á hinar hliðan í pólitík. Þessi, nú er það farið aðeins að breytast, í fyrra kom þessi bók Eilíðarvélin, þeir Kolbeinn og feðga Stefán og Kolbeinn er eitt stýrðu, sem við þykir alveg prýðileg bók. Þannig ég held að það sé eiginlega meiri grundvöld fyrir raunverulegum debatt um frjálshyggjuna núna heldur en það var fyrir fáeinum árum. En sem sagt, hún kannski pláa líka öðru leiti því að ég get ekki séð annað en að frjálshyggjan verði að axla sinn hluta af ábyrðinni á því sem gerst hefur bæði hér á Íslandi og eins í heiminum öllum. Skulum segja, hér á Íslandi er raunverulega hverfur allt fjármála eftirlit. FME var það eitthvað svona brandara sem, og á alþjóðavísu má segja það að eftirlit með fjármálakerfinu hafi verið lítið sem ekkert. Það verða til svona banka í gildi, vogunar, sjóðir og annað slíkt sem eru algjörlega stjórnlausir og engi fylgist með. Í þessu engar bransa verða til alls konar furðuleg skuldavafningar og afleiður, derivates, sem Warren Buffett kallaði sínum tíma réttilega, efnagaslega gereyðingarvopn. Þetta er skóladæmið læri sinn galdara mannsins sem býr til ákaflega færi hendurnar, ákaflega glæslið tæki og svo missir hann stjórnina á þeim og tæki tekur völdin af honum. Já. Þetta er ein af mörgum ástæðum fyrir þeirri kreppu sem hérna heimurinn hefur verið í, en auðvitað, við þetta er ekki huga að halda þér fram að ríkisvald hér og hvar á netinu sé alls saklaust að þessu. Nei. Hvað segir þú þetta, Hannes, þú ert búin að lesa bókina? Já, ég er nú að segja það, ég er frekar ánægð með nálgun Stefáns, mér finnst hann öfgalaus, hann er að rökræða við sjálfan sig, ekki síst. Ég tek hann nú meira, eins og kemur nú fram í því sem Stefán var að segja hérna, sem gagnrýni á hugmyndarlega eymd vinstri mann á Íslandi, því að þetta er alveg rétt að þeir hafi ekki tekið þátt í rökræðum markaðinn og frelsið. Og það er furðulegt eins og þú bendir líka á hvað vinstrimenn hérna, allir þessir pennar hérna, þeir eru bara baugspennar í bankaævintýrinu frá 2004 til 2008. Enga síður ræðst hann mjög harkalega á frjálshyggjunni og fleiri, já, já, og hann deilir á frjálshyggju. En ég held og hann færi ýmis rök fyrir sínu máli sem að ég held þessu umsunar efni fyrir okkur. En ég held hann að takist ekki að rekja tvö aðalatriði frjálshyggjunnar sem eru þessi. Frjálshyggja verður auðvitað til sem tortryggni á ríkisvaldið hjá John Locke og fleirum sem er reyna að tryggja réttindi einstaklingana. Og það er annar af tveimur snörustu þáttum frjálshyggjunnar er að við viljum halda ríkisvaldinu skefjum og við teljum að það geti verið hættulegt og það sé eins og eldurinn að það verði að það megi ekki brenna allt upp þó að hann sé góður til þess að ylja okkur með. Þetta er fyrra atriðið. Seinna atriðið sem er auðvitað frata smið því að þetta eru þessi tveir höfuðsmiðir frjálshyggjunnar, það er kenningin að það sé oftast, ekki alltaf, en oftast að fara sælla fyrir okkur að fullnægja þörfum okkar með frjálsum viðskiptum heldur en með valdboða ofan. Og þessar tvær kenningar held ég að standi óhaggaðar þrátt fyrir margar skarplegar athugasemdir í þinni bók, Stefán. Já, þakkaði fyrir þetta, Hannes. Ég er náttúrulega ekki öllu leitt sammála þér. Ég meina, út af fyrir sér ég sammála ykkur það að ríkið geti verið stórhættulegt fyrir þessi manna. En stundum getur úr því sem þið kallið frjáls viðskipti sprottið auðvald sem aftur
getur hagnýtt sér ríkisvaldið til þess að kúa einstaklingin. Það er alveg rétt hjá þér og ég held að það sé það sem hafi verið að gerast einmitt árin 2004-2008 og ég var einn af þeim sem að gagnrýndi það og þá voru gerð hrópað mér og fleirum þegar við vorum að tala þetta. Ég minni til dæmis á að það var verið að reyna að setja fjölmiðlalög til þess að tryggja dreifða eignaraðild að fjölmiðlum. Þú manst hvernig þessir ágætu vinstrimenn, menntamennirnir, vinir þínir sem situr spjallið með þér á kaffihúsunum, hvað þeir sögðu við því og ýmsu öðru þegar verið að vara við að það væri að safnast of mikið vald saman hjá auðjórunum því að við viljum hvorugir okkar að það sé einhver Bogason sem ráði öllu í óseyri við Axlarfjörð og svo þegar Beinteinn á króknum, hann skrifar greinar gegn honum í Sunnanblöðin, þá lætur Bogason skrúfa af honum tréfótinn. Þetta er ekki það sem við viljum. Við viljum þjóðfélag þar sem að Bogason hefur ekki öll völd og þar sem Baugur Group hefur ekki öll völd. En telur þú, Hannes, að frjálshyggjan eigi þá engan þátt í því hruni sem var þér? Mér finnst alltaf athyglisvert ef við hugsum aðeins um bókinans Stefáns, að hann segir að frjálshyggjan sé sjöunda pláan. Við munum það að þetta kemur úr Biblíunni. Að þar var að faraó sem að dreymdi og svo var það Jósef sem réð drauminn. Þannig að pláurnar, hallarinn, þau voru augljóslega til áður en frjálshyggjan fór að láta til sín taka. Það eru hagsveiflur og hafa verið hagsveiflur í mörg þúsund ár. Það sem ég held það, ef við til dæmis tökum frjálshyggjuna á Íslandi. Nú skal ég segja hvað ég tel að við höfum verið að reyna að gera sem höfðum kannski einhver áhrif á þróun mála árin 1991 til 2004. Í stuttum máli, alveg örstuttum máli. Það sem við reyndum að gera var að við vorum að reyna að breyta Íslandi í sama horf og Evrópu. Við vorum, því að Ísland var svo langt að eftir, það var svo miklu ófrjálsara land, heldur mörg Evrópulöndin, að við vorum að reyna að breyta í sama horf og gera þjóðfælið opnara og opna fyrir viðskipti bæði við Evrópu og Bandaríkin. Og það tókst og það sem við gerðum var við tókum upp nákvæmna sömu leikreglurnar og Evrópusambandi, til dæmis í fjármálamörkuðum og annars staðar. Og ef á að gagnrýna eitthvað þá ætti á að gagnrýna leikreglurnar í allri Evrópu en ekki sérstaklega á Íslandi. Mér dettur ekki í hug, held ég, eins og ég var að segja á það, þá var ég nú að gagnrýna leikreglu leysið á heimsvísu. En hérna, kannski svo ég nefni nú aðeins meira, ræðum aðeins meira með eigin bók, ég má það, að þá hérna tek ég undir kenninga manna eins og Joseph Stiglitz það að ekki sett að koma frjálsum markað á koppin vegna þess að forsenda þess að markaðu geta orðið frjáls eða að minnst það kosti frjáls markaðu virki sem skildi. Það sé sá að forsendan er sú að allir markaðsgerendur hafi jafn mikla yfir sín yfir alla mögulega kosti og jafnt aðgengi að upplýsingum. Og það er ekkit stöður. Það getur ekki þessi stað. Og hvað aðgengi var það, þá bendi Stiglitz á það að það sé ósamhvert aðgengi að upplýsingum sem þýði í reynd að þeir voldugu og ríku hafa miklu betra aðgengi að upplýsingum heldur en aðrir. Já.